le amatailia le tātou sauninga le Tamanga le nei fiafi. E aona o fi o mai se upo le afionga le tua e to mua ai le tātou Faafeiloaiga le nei fiafi. Mai upo le Faafeiloaiga o Tavita. E lata mai Yehova ia i lato uma o e vala au ia te ia. O i lato uma o e vala au ia te ia. Ma le faa maoni. O upu ia le Faafeiloaiga o Tavita. Mana tunatunga Tavita. Le au auna le atua. Na te silafia. A o le taimi e vala au ai i le atua. E talitonu Tavita. E whaalata mai Yehova ia te ia. Aisea, le ana o loo tapuai i le atua e talitonu i le atua ma le whaamaoni. Whapena le afiafi le nei i le tātou ainga i le nei afiafi. Sa motu to tasi le lalolangi atoa. O le ala fo i lea wa mawhai e io na tātou maua le avanoa tātou te mafuta ai le nei afiafi ma tātou Faafeiloaiga ai. Wa tātou le Faafeiloaiga le tino. A wa tātou whewaa ai lunga upenga ta whailangi. E ala i le whe aua le tua. A vela i o upo le fionga le tua. E whaima upu to mua o le Faafeiloaiga. E a vea ai lo leo e whai mafufonga o lan au auna. O le ala mai ai le whe au le nei fiafi. O te wha leo ina ai le Faafeiloaiga le nei tu la fiafi. Wha mata e fia o le ngaluenga le tua. Tafa e whao le nei lalolangi. O te fia ai, o te Faafeiloaiga tu ai. Le taitai ao le tātou ngā luenga sa moa tu to tasi. Le sunga ia pasta ala i moana wili papu. Ai maise o le whaletua ma le nofo alo. O te fia e Faafeiloaiga tu le suafa manu malo le tua. Ilona ao tausi. Le soifua manuia o lo tulu i ai le ola ma le malosi i la le tino sili la i le anganga. Wale taitai no le ngaluenga le atua. O te fia fo i e Faafeiloaiga atu, le au tusi o le ngaluenga le atua. Le sunga ia pasta ia feta ma se pau. Ai maise o le whaletua ma le nofo alo. O te fia e Faafeiloaiga atu le suafa manu malo ke riso le nei fiafi. I le anga le leio le atua. O mawhai o na maua le malosi, mawhai o na maua le manuia, ia te olua ma le nofo alo. Ia walawa le tautuaina o le fina ngalo le atua. Te fia fo i e Faafeiloaiga atu, le teu oa o le ngaluenga sa moa tu totasi. Pasta ata tanuasa ma le whaletua, ai maise le nofo alo. I le anga le leio le atua i lona au taitai le soifua ma le manuia, le ola tu ina atu i le atua lo au nai. O te fia e Faafeiloaiga atu ai le suafa manu malo ke riso le nei fiafi. O te fia fo i a vea lo leo. E fai ma ao Faafeiloaiga o le matanga luenga o te Faafeiloaiga atu ai. Whamata e fia o le ngaluenga sa moa tu totasi. E ala i taitai ma tā ngaluenga e maise o lātou whaletua i tawha e whaole nei laulangi. Mai lava i Amerika se ia pa ia. Au se tālia o New Zealand a e maise o Hawaii. Tutuila ma Samoa. O te Faafeiloaiga atu ai le suafa manu malo ke riso. I o tau sunga le nei tu la fiafi. I le anga le lei o le atua. O lo mawhai o na maua i pea le malosi i la le tino. Ia wālawa le taitaina ma le tautuaina o le fina ngalo le atua. Faafeiloaiga atu. I le vasenga ia o ao mo lātou whaletua. I lo tau ola tu ina atu i le atua e tautua ilo na fina ngalo ma o tauina ai. A wālawa le sailio nganga wale malo le atua. Faafeiloaiga atu le suafa o Yesu le ne fiafi. Fia Faafeiloaiga atu vasenga i TMI tama mateine. Faafeiloaiga atu le anga le lei o le atua i lo tou anga le lei
I le ngaluenga le atua na tu ina atu ailo o tau wola. Ina ia vea o tau malima tamatau le ngaluenga le atua e sailia nganga. Ta pena i le langi ma le ola e faafeiloai atu le suafa manumalo keriso. Fia e faafeiloai atu. I le tamā faufautua le ngaluenga Samoa tuto tasi le lalangi atoa. Le sunga ya sawaina ma le falitua. Faafeiloai atu le suafa manumalo keriso. Faafeiloai atu fo i le vasenga i toi ina. Ai maiso latou falitua. Tafa e whao le nei la lalangi o lo tātou o tautua au auna ai le ngaluenga le atua Samoa tuto tasi. O te fia e faafeiloai atu ai o tau sunga le nei tu la fia e maise o tau falitua. Ai maise foi o ainga. Faafeiloai atu ai le suafa manumalo keriso. O te fia e faafeiloai atu vasenga i ti atonga i ona vaenga i lua. Ai maise o lau ao sina o le ngaluenga le atua ta mama tina. I la tau wolo tuli vaina le ngaluenga le atua au ma le pou. A wā lava le manuia o le ngaluenga le atua. Faafeiloai atu le suafa manumalo keriso. Faafeiloai atu foi. Le lima tau matau o le ngaluenga le atua. Le au talavou. Se iau o lava i se toi tamatama i te tono le ngaluenga Samoa tuto tasi le lalangi atoa. O te fia e vea lo leo e faafeiloai Faapitoa atu ai a te outou le nea fiafi. I le anga le lei o le atua o lo mawhai o na tu mau ai le soifua ma le ola. A o tātou au na matautua lo na lava fina ngalo. O te fia foi. E faafeiloai atu le tātou whailaunga Faapitoa le nea fiafi. Le sunga le faafengainga ia Teo Hunt. Faafeiloai atu le nea fiafi i lau sunga. I le alofa ma le anga le lei o le atua o lo mwhai o na tu mau ai le malosi. Ia awa lava le taitaino le ngaluenga le atua. Faafeiloai atu le suafa manumalo keriso le nea fiafi. A o tāpena mo le whiaua le atua le nea fiafi. O te fia fo ia velo leo. E whai mafonga faafeiloai. O le ngaluenga Samoa tuto tasi le lalangi atoa. Mai lava ilana au auna te tai au se ia pa ia se au pito i titi. O te fia ai o te faafeiloai atu. I se o tātou atu nu pele o Samoa. Uso matua faafine o uo pele ina. O loo mwhai o na maua le avanoa e mafuta mai ai. Ma sila ai i lunga upenga ta whailangi ala le whiaua le atua malo na finangalo o lo alanga ina ai. O te fia e faafeiloai atu. I le nei tu lai le suafa manumalo keriso. E tusa le soifua ma le ola. Ma le avanoa o lo mwhai o na maua ai. E whaafafonga ai. Ia e ala i le whiaua le atua i le apo ma le apo. O te fia e faafeiloai atu le suafa manumalo keriso. O te fia fo i le nea fiafi. O te tuina atu le faafeiloaiga le nea fiafi. I tā whai o i lātou o lo mawhai ona le maua se avanoa i lungo le nei upenga ta whailangi o te fia e faafeiloai atu ia i lātou. I o te liloa le nei fiafi. Ia avea ia le suafa manumalo keriso o te whapea atu ai le tātou faafeiloaiga le nei fiafi. A o tātou sauni e tāpena ai o loto mawhinangalo e tuina atu i le atua. Lea ua whai mai ai le whai salamo o tā vita le afiafi le nei. Mai e whaalata mai e ova. I e whaalata atu i a te ia. Ma wala au atu i a te ia. Ma le wha maoni. Fia le faafeiloai atu le suafa manumalo keriso le nei afiafi. Tā lofa lava. Le a tātou tutulai. Le a tātou amatalia le sauninga o le tamanga le nei afiafi. I le pese ua saunia e le au fai pese. Faafetai.
grace upon me as I struggle alone. They say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. While I know I'm not wealthy and these clothes they're not new, I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, how the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Te lo le taimi fo ile nei o le fatu o le tātou sauninga le nei a fiafi. Ua tātou wo o mai ai. O le taimi le nei o le taimi fo i o le tātou fongo talo. Ai ai mana o ngā masani o na tuina atu i le tātou au fia. Ina ia mawhai o na si tia whaatasi atu. I o tātou loto tai te o tasi. Tu ina atu ai lumo o le atua. Mana onga le neia fiafi. Ina ia mawhai o na tali le fina ngalo o le atua mo i tātou. E iaini mana onga wa mana tua i lunga le whata nei. Tu ina atu le tātou au fia le neia fiafi o fia lava le mea lo o e alala mai ai. Ma e mai moa mai ai le sauninga le neia fiafi. A tātou whaatinoina sauninga o Talosaga le neia fiafi. Ia e mana tua i au Talosaga mana onga o le atu ina atu. Ma whailo atu i le neia fiafi. Ia tātou mana tua i a tātou Talosaga le neia fiafi. Le ngā luenga sa moa tu to tasi. Ina ia iai le ao le atua. Fatu mawina i pea le ngā ruenga le atua i totonu o SISDAC sa moa tu to tasi. A o iai le taita ina le mana o le anganga o le atua ia i tātou ma le ngā ruenga le atua. Ia e si tia Faapitoa i le afiafi le nei. Tu ina atu i lumo o le atua e ala i Talosaga. Ina ia fatu mawina le valaau na valaau ai lo soifua ma lo uola. Tātou te ave le whiaua le atua i totonu o seo tātou atunu. Lua, ia mana tua ia tātou Talosaga. Le taita ia wao le tātou ngā luenga na tōwhia ma walawina e le atua. Ina ia mawhai o na taita ina le ngā luenga sa motu tō tasi.
Maalanga ina ai le wheau whai o le nei paneta. Ina ia mawhai o na lawe ina le whanau o le tangata. I to tonu o sio tātou o tunu. Manatua le iau Talosaga le nei fiafi. Le sunga ia pasta ala i moana. Wili papu. Ai maisi o le whaletua. I au tatalo le nei fiafi le ngata i lea. Manatua ia tātou Talosaga le komiti au au. O i lātou. O lo taitaina le ngā luenga le atua. O lo mauai le manuia o le ngā luenga le atua. Ia e ala i mea lātou te whaatonton wholau ai. Ia wale taitaina o le anganga pa ia i tono le ngā luenga le atua. O le nei whaangaloina i au Talosaga le nei afiafi. Le komiti au au. I le tātou au tusi o le tātou ngā luenga pasta ia feta ma le whalitua ma le no whaalo. Te nane fo i le teu oloa, le sunga ia pasta ata, ia e maise o le whaletua ma le nofo alo, ia manatua ia tātou Talosaga le nei fiafi. Tolu, silafia le tātou wafia, sauninga wha le misiona o lo alu, ia e maise o lunga upenga ta whailangi. Tu atu iau Talosaga le afiafi le nei, ina ia mawhai ona si itia i lumo le atua. Ina ia ngalue le nganga o le atua i tangato si o tātou atunu e maise o tātou ainga o lo maua le avanoa. E whaafonga ai ma whaalongolongo i le au whaai o le nei paneta. Ina ia mawhai ona lawe ina le whanau o le tangata. Tu ina atu le iau Talosaga le nei afiafi. Ina ia mawhai ona ngalue le nganga o le atua. Lawe ai nai o tātou tangata ai maise si o tātou atunu. Le ngata i lea, o le itu le tino le ngā luenga le atua, le tātou maru o lo fausia i ni usila nei. Fia lava le mea o lo e alalam e tautuai. Ia o lo fausia ina lava le maru i nei ni usila. Tu ina atu le iau Talosaga le nei afiafi. Leana o lea fo isa e tongi maa ai. O nei whaangaloina iau Talosaga. Tu ina atu i lumo le atua. Ina ia whapenao na whaatu mauina le loto mau. I to tonu o le aingo o le atua. La tau te tautua i pea le finangalo o le atua. I la le tino. A wale whaamae ina o le malu o le atua. A wale tātou whaatino inga o le tua au tāpunga. Mea ua o tauina ai i tātou ngā luenga le atua. Le ngata i lea. Mana tua ia tātou talo. Le au whainga luenga tofia le atua le ne fiafi. E iai le au taitai o le atua ia i la tau wa whaauina ma wala auina. Tofia le ngā luenga le atua. Ina ia mawhai o na lawe ina nganga mo le malo le atua. Le ngata i leo le tātou whailaunga le ne fiafi. Awa nei whaangalo ina i au Talosaga. Ina ia mawhai o na alu mo le mana le whiaua le atua le ne fiafi. Tō matauina ai lo o tau whingalo. I o se upu fo i mo o au. Ina ia mawhai o na taitaina ai i tā ua. Tā pena o tā ua ola mo le langi ma le ola e whaavau. Le ngata i lea manatua i au Talosaga le nei fiafi. La wao sina o le ngā luenga e maise o le au talavou se o le whanau iti. I alofa manatua i au Talosaga le nei fiafi. Awa te tū la foina i au Talosaga. Awa o lau te talo ma lau te talo. E manuia i le ngā luenga le atua. Ai sili o na vi i ai lo tātou atua o lo afio i le langi. Le ngata i lea le nei tū la fiafi. Manatua i au Talosaga. Mea o lo e manatu i ai. Mo le manuia o lo ainga. Ia ai sili o na whaamomua. Le manuia mo le atua malana ngā luenga. Io te lo mana onga le nā le nei fiafi tu inatu. Le tātou au fia. Ia mo tātou Talosaga le nei fiafi. Te loa i le atu inatu le avanoa lea mo i tātou e whaatino ina ai a tātou Talosaga. O le ati talo mai lava le tangata ili meo lo alala ma papa awai. Ia a umalo le tasi po le 2 minute. Ia ona o whai wina leo i tātou se talo. O le a tātou wifo ma talo i le atua.
Iova a uelo mātou atua o lo whilelangi. O e lava o le atua soifua o le langi ma le laulangi. O e o le atua o le amatanga o le atua o le ngataanga. O le atua o le vavau e o i le whaapavau. O le atua e ou o mea uma. O le atua e le aise tasi e whaatusalia i ai le matautia ma le mamana o lau a fio lo mātou atua. Leo lo mātou au na ai lo mātou tamai. Le nei afiafi le atua o whaasifo lo nuu i lumo o lau a fio. O e whaafafonga fo i mana o ngā tuina atu i lumo o lau a fio lo mātou atua. Ao le nei tu la afiafi le atua o whaasifo lo nuu i lumo o lau a fio. Fea lava le mea le atua e sila fia mai le langi le atua o lo tulivai atuai lau whanau i lumo o lau a fio. Le mātou te talo i ai le anganga taitai o lau a fio i o mātou loto ma whina ngalo lo mātou. Ina ia mawalunga ma vi ia ai lau a fio e whaavau lo mātou. Le mātou te talo le nei a fiafi ma mātou whaafetaia lo wanga le lei. Le ao tausi ma le ao taitai o lau a fio mai lava le amatanga o le vaiasu. Se ia o mai le nei a fiafi le atua. Sa mātou maua i le ola ma le avanua mātou te au auna matau tua ina ai lau ngā luenga. Whaafetai le atua ua mātou toi maua le avanua mātou te ifo to e le atua i lau a fio. Peio na masania i lau whanau i le poa so lulu. O aso fono talo le atua. O le ata o le fata whai taulanga o mea manonu. I to tonu o le malu a lau a fio. O tu fata sia ai o mātou loto mo mātou whamoe moe. Ina ia tu tasi i lau a fio le atua mana onga i le nei a fiafi. A wā le se au noa ma lau a fio. Mātou te whai a fua lava mea mātou te au auna mangalu e no mātou. Ai whaafetai, whaafetai, whaafetai tele le atua. I mea uma ua e whaia ma whaalia o mea na e whaia le atua. Ua mātou au auna matautua ai ona o lou fina ngalo lo mātou tamai. Faafetai lo mātou ola tu ina mai. Faafetai le malosi tu ina mai. Faafetai i vavenga na e whaia i le ngaluenga lau a fio e maise o lou nu. Lea ua mātou ai nei ma mātou fia ai. E tau tua lo lava fina ngalo lo mātou tua. Lea tua te sira fia mai le langi. Tu ina atu i lumo lau a fio mana onga le nei a fiafi. Ua lasi mea mātou te lauina i lumo lau a fio. A ua lewa le atuona e wha ato toina meo le atu ina atu i lumo lau a fio mātou te tatalo atu ai. Ua tu utasi ai o mātou loto mo mātou wha moe moe. Ina ia mawhai o na tali i lau a fio ia i mātou. Na mātou si ti atu le i o ao le atua le ngā luenga lau a fio na e walawina ai le soifua ma le ola. O lau whanau. Ina ia mawhai o na au na matautua lo finangalo. Maliliu o mātou loto e tu ina atu mātou te tapua i sa o loto. I le upumoni a lau a fio na e walawina ai lo mātou nei ola. Whapei o na moli mau ai lo walopele o Yesu Kiriso. O le mea lava lea na awina mai ai o ia e whai o ia ma moli mau le upumoni ma le tala le lei a lau a fio. Lea foi ua wala awina ai le soifua ma le ola o lau whanau. Ia a vea lava i mātou ma moli mau i lau a fio lo mātou tua. Le mātou te talo le i lau a fio le nei a fiafi. Whātu mauina lo mātou wala awina le atua e ala i lau ngā luenga. Ina ia mawhai o na vea i mātou ma moli mau. Na ia whai o na vea i mātou ma whaola i tangata. Taitaina mai lo lātou wola e whaalongolongo le whiaua lau a fio. Ina ia mawhai o na langona ma o tia i o lātou loto. Mātou te talo i lau a fio le atuanga le lei. Lau au auna taitai i au au. Sa e whiriwhiriina ma tō fia mo lau ngā luenga. E uina iai maftianga i mai o le tino le atua. Tari o mātou loto. O Talosaga lo nu e tu ina atu. O lo mawhai o na maua ia le soifua maloloina le malosi le tino ma le mafaufau. A wā lava le wala aua lau a fio na tu ina atu i a te ia. Ina ia mawhai o na taitai ina le ngā luenga lau a fio ma whae wina lo mātou tua. Iai lo wanga le lei mau whaunianga i a te ia le whale tua ma le nofo alo.
Mātou te talo fo'i mo le komiti au lau ngā luenga. Whailau tusi au e maise o le whaletua ma le nofo alu. Le teu o loa o lau ngā luenga o le whaletua ma le nofo alu. Iai lo wanga le lei a te i lātou ua tō fia e lau a fio. Lātou te tai ina lau ngā luenga. Ina ia mawhai o na whautua ina lo nu. I mea te tau o na mātou mulimuli tai iai ma mātou whaia. I mea wā o tau ina ai i mātou i lau fina ngalo lo mātou tua. Mātou te talo fo i le nei fiafi lo mātou ta mai. Malue le nganga o lau a fio le tua i lau au whainga luenga te tofi. Mo umo na wha uina ma wala uina ma tō fia i lātou. I loto ama mo e taitasi. Ina ia mawhai o na lātou whaola ina nganga. Ma tā pena i lātou mo le langi ma le ola e wha vau. Wha manuia i lau nu. Wha manuia i lau wao sina le atua o lau ngā luenga se ia o i le whana witi. I ai lau wanga le lei mau wha munianga i ate i lātou. Se tasi le atua o le maua i le talo le nei i tūla. O e si la fia mai le langi i lātou uma ma i mātou uma. I anga le lei lau a fio i ate i lātou lo mātou tua. Mātou te talo fo i mo lau o auna le atula i ala mai le whiau le nei a fiafi. Anga le lei le atua wha manuia i ate. Ia utu pupu ina lona fufonga. Mai lava i lona tumua isi o le alofi o na vai ma toe wha manatu le whiau a lau a fio. Ina ia mawhai ana o tia i loto ma fina ngalo. Tai ina ai le mātou tautua ma le mātou aunanga i lau a fio ma lau fina ngalo. Mātou te talo fo i le nei a fiafi le tua. Le whaangalo ina si o mātou watunu o Samoa. Nei o mātou ainga o wō mauso. O loo whapena o na maua le avanoa e mata ai ma mai moa i lunga upenga ta whailang. Ia lofa le atua pa iane le anganga whai vābenga o lau a fio. Ngā lue ia ai ma loto fina ngalo. Ina ia mawhai ano o tia ia i lātou le whiau a lau a fio. E tā pena ma wha manatu ia i lātou le taimi whaiwa le nei pāneta o lo mātou iai. A i o mātou li liu whaatasi. E a vea i mātou ma mori mau le upumoni a lau a fio le taimi whaiwa o mātou iai. O le mātou te talo lea le atua le nei fiafi. Vaenga umana tō lau lau ina le atua. E o lava i le tu le tino lau ngā luenga e maiso o misiona lo whaalu. E lofa le atua pa iane le anganga whai vāvenga o lau a fio. Ai o loto fina ngana. Ina ia mawhai o na lawe ina o le soifua ma lo lātou wola. Whamanuia i ate i lātou umalava. Whamanuia lau au whainga ruenga te tofi mai lava i lau au auna te ita i au au. Se ia o i se au pito i titi lau ngā ruenga i tu tono Samoa tuto tasi. Ina ia whaatu mauina lo lātou wala auina na wala auai i lātou. Maosi whea ngai ma lau a fio lo mātou tua. So mātou whale tonu se bewa mātou le ato toa i le nei fiafi. Le atua ia whaama ngalo ma whaama maina i mātou. E ala ni tōtu pai alo alo pelo i Yesu Keriso. Le ua mātou wole mwala awa tuai nei. Whaafitai Yesu lo whaafonga mai. Amen. I le swafa man malo le tātou li whaolo i Yesu Keriso o te whaapea tuai. Faafeiloaiga le tātou au fia i le nei fiafi. Talofa lava. Puno mai tō waulo whai le talo. Tualo mātou to mai lo fia langi le nei fiafi tula i lau au nei whatau wa avalea le ilo sa mea. Na mia lava lau suasuani e whain whaupenga ina i le ngang pa ia o lau fio. I mwhain alu malemana le whiau o lau fio o loto mwhina ngalo. Le ngate le lei ma mātou loa le fina ngalo lau fio mo i mātou. Ta pena i leo mātou mo ngā luenga leima i esi suinga o mātou la au auna. Wha manuia le whaafonga lo nu, si tia lo nu i le nei e fiafi. Whaia me umevi i ai lo suafa e whaavau lava. Amen. O le whiau mo tātou e maua maile le tusi al prefeta Isaia. Isaia e ono sfulu alam ta mo mua ma le whai upo e lua o le a maua mai se manatu au tū. Lau whai tauina. Tū la ia. Ina mamlama ia. A wawo o mai lo mamlama. Wa e fo ile pupula yova i o lunga. Arise, shine, for thy light is come and the glory of the Lord is risen upon thee. A wa fauta mai e ufitia lalangi le po liuli. E ufitia fo ilnu le po sa. Ai a fioha e yova i o lunga. Ma le pupula yova e ali mai lea i o lunga.
For behold, the darkness shall cover the earth, the gross darkness the people. But the Lord shall rise upon thee, and his glory shall be seen upon thee. Upui ana tu sia le profeta Isaia, ma o se tau tinonga ma upun fai loa ai le whapale le tua, e ulava na whalong tata, ma o ese le nuu le tua, mai ala o le tua, lesa la to iei le tawhianga I Papelonia, asa iei le promise le tua, ma toi si tia ai la ngona, ma manatu tangata, ilea, le mamalama I nā tūla ia, I nā mamalama ia, awa walua e le pupula Iova I lunga, oai, o isawa elu le tino. Whamaile me ta upo e 5 suiva, alon whai upu e valu me whai upo I vala whai tau I whamai. Wala tau iloa le ala le manui ai. Wale aise tonu I mea la tau te whaia, wala tau wha apio ino la tau lava manga ala. O I la tau uma o e savavali ai, la tau te le iloa se manuia. Aisa, o mea lea ua mana o ai I mātou, le maua ele whamsinonga ua le maua mai fo I mātou le amio tonu. Ua mātou whatatali atu le mamlama, whauta foi, o le paulioli, ua whatatali I le pula mai, a ua mātou sava vali I le pongisa. E leise me siri no le leanga e whatali o se manuia, ai whatali na malaya mamala me sa saa mai matali mai ai le tua. Ele mena na tupa le nunga isa, a whai te le usta I le tua, o le malaya le me o mai. A whai te ifu I tua ele einiola, o le malaya le me o ai aisa, e tasi lava le tua. Le tua le sa a mai le nuu mai e kupito mai polonga mai sawa. Le tua le sa fafanga mai manai mai le langi. O le tua foi lea, o le tua hia o le mamlama, e wha mai ua pupula, le pupula Iova I lunga le nuu a Israelu. Na mai le manatu le ne fiafi, o le promise le tua, o le tau tinonga le tua, e iei le whamanianga, le a le whamanianga, e ala mai le Mesia, po le tātou li whaola o Yesu Kiriso. E iei le, me le tau le mamalama, po la ingo mole le tua I nā mamalama ia, I na ua whausia le laulangi, se I whai wina o na ngā luenga le paleli I o tangata hola. A iei ia, le matawila se I tulau por the light bulb, the longest burning light bulb ever in the world. It's found in California. Faafeiloaiga, one of the fireplaces. Whamai o le moli wila lea por the light bulb lea, whamai ua ova ma le se lau tausanga talu o na mamu. Ele telen taimi sa tape ai, tape o na pea whai ua le se pawa. Tape pea whai o le asefi. Ai whamai ua ova ma le se lau tausanga o mamu, le matawila lea, but the light bulb lea that burned for over 100 years. It burned for over 1 million hours. This single light bulb created in the 18th century and is still burning today. A ole mamalama le mana ole tua e whailoa atu, le whamai tūla ia. Ma ia lama ina. O le mamlama le mana le tua whailoa mai e tātou I le neia fiafi. O le ale mamlama, ia o tātou iloa whamai Yesu o ia o le mamlama. O tau o le mamlama. O le alii o le mamlama. A le mamlama le mana whaamamafa atu I le neia fiafi. O le mamlama o Yesu Kiriso. Mai le au tu o le tātou whiau, whamai. Whailoa le mamlama o le tua I le lanolangi. Let God's light shine into the world. Whailoa le mamalama le tua I le lanalangi. Let God's light shine into the world. Wa telen tātou o le taimi o waloanga. Waloanga leo tātou lolei o le ata po o mea o le atutupu. O le mamalama le ana mai le tua le waloanga. Ma wha matalama iai mea o le atutupu. A leo tātou savalia. Le mamalama le Yesu, le sa wha mamalama ina I tātou angelu e toa tolu. Le wa saule angelu non wha mai o lona pupula, ua mamalama o mai le na langi. Le tātou te wha matala le mamalama Yesu, e ala le waloanga. Ai se e mausali, mai matua maunga alava,
Le mamalama le fa mamalama mai Yesu le ala mamalama o le afionga pa ia le tua. Ai se fa mai, your word is the lamp to my feet and the light to my path. O laua fionga o le solo lea yo vai. Ma le mamalama ia wala. O le fionga pa ia le tua e wha soluina le tātou savalinga ma o mai e tātou. Ia poto. A o mai e tātou. Ia a totoa o na tā pena tangata le tua. Mo le savalinga, le ala. Whaftaila i le tua i le ne fiafi. E lema fai o na tūla whai tātou. E iei le promise le tua whamai. Tūla ia. Arise and shine. 12 cities e tasi talavo. What do you think the light is? If I may, is something that will shine out of the darkness, like a tunnel that when I see a light, then I can see that. If I'm telling to spay a lot of tawa il Paul Yuli man mam lama a yai mam lama ele ai se Paul Yuli. If I penata to ile nei a fiafi ma asor tato savalinga. Olo mna mia fiava ai atu ile mam lama ai le mam lama le tato li faola o Yesu Kristo. Tangata la le mam lama. The people of the light. Ele fa Pese SISDAC lo, you are the people of the light. No. Ele fa pea watalia lo sapati, o oe au tangata mam lama. Ele ai sau mam lama aisa. Pea le fionga pa ia le tua. E mam lama le fionga pa ia le tua aisa. Lana le upo le tua. Le anganga pa ia. E solo le anganga pa ia. I upo ia. Upo ia le anganga pa ia. Ona mamalama na ia le upo matau e pa ia le upo le tua. Pe le masina ele ai se mamalama le masina. A whawhena maul mamalama. E mafua mai le la. Ma fetu. Ona taia le masina, ona susulu le masina, ona lea. Le mamalama le la. Ma fetu. E whapena foi la oe mau. Ele ei se mamalama ia te oe, a le mamalama Yesu Kristo, le sulungi ai tātou, tātou talia le mamalama lea, ona mamalama ina leo tātou, ona va ai mai leo tangata, le ai o tangata le mamalama. Oh, it's the people of the light. What light? It's not your light. It's not my light. Awai, o le pupula o Yova. O le mamalama o Yesu Kristo. Lele fa mai mo mo pete lua na fa ipoiva fa mai a o tou o le tupulanga ua filifilia o tou. O tupu o si taulanga o le nuu pa ia. Ma le nuu ua whatauina mai ina ia o toua tau watu ana le lei. Na ia wala au wina ia te o tou nei le poliuri e o ilona malamalama. E matua ofo ai. We are the chosen generation to proclaim the marvelous wonder of the light of our Lord Jesus Christ. Aisa, Efeso 5:8, awa sa o tau poliuli ana mua. A ole nei o tau mamalama ilea liki. Ina sa vavalia pei o e ua ile mamalama. E lema whaina wha mai o hau ar tangata le mamlama. E le tusa ma le upo le tua le iei le mamlama. E le tusa ma le fina ngalo Yesu o ia o le mamlama. A whaila e le ngata o hau ar tangata SISDAC. A o hau ar tangata o lo iei le mamlama Yesu Kristo e tonu. O na uloane le tua. E le na sa pati e lo e le tua. O te iloa i lau savali, lau tū, lau tautala, o mea whātino, e loa mai tangata, le hai, o le mamalama lava lea, o Yesu Kristo, leo tātou vai atu ai, e tusa mangaruenga whai, e tusa malona whamaoni, i tiu te taitasi, na wala awina ai, oe ai le tua, whai maila, o oe la mau, o tangata mamalama, the people of the light. God is light. O le tua o le mamalama. Salamo le valusu iwa. Whai upasuli me whai mai. Amu ia le nuu ala tau langona le leo fia fia.
Yo vai la tau te savavali le mā lama lama I au fofonga. La tau te fia lava I lau suafa I aso umala. Ua la tau a mia to, la ua mia tonu foi. E maua lunga ai I la tau. Me uma tātou te whaia, wa ma vai ma sina tātou I lo ai, o le tue ma fua ma iei mea uma. Wa saufo le nei vai aso, o le ono sai, long suffering. Aisea, e a o tātou ia tupu le māmalama, pei ana o tātou le whatuatua, e wha pe nā fo I le māmalama. Leo a tātou I loa, teimi leo tātou iei, wa wha matala le waloanga. Leo o mai teimi o le whamsinonga o e ola, a matale a ingo le tua, o leo wha solo lava le waloanga le tua, e iei teimi, e vase ai le lofa tu no le tua, a lau te talo, ia a vea lava o e maa o tangata le mamlama. Aisha, o le tua le mamlama. No whaftaila ia. Amu ia o e maa. Le mamlama le tātou li whaola. Lewa o so whiele nganga pa ia, le wha mamlama ina hai le tātou ta iau au. Ma mamoli mai le whiau, ma mamoli mai le whaalinga, e tusa le taimi leo tātou ola ma soifua hai. Ma tātou fia le talia le waloanga. Tātou fia talia le opo le tua. Lana o le sulu lea I o vai o le māmalama I o tātou wala. E le wha vai le SISDAC ini tusi newspaper pon tusi komi le hai. E wha vai le SISDAC I le tusi pa ia le tua. Mai tātou amene. Mai na lātou fia lava lea I lau suafa I aso uma lava. O lau amia tonu foi e wha mawalunga I nai lātou. A ova ai I le ngaruenga. E longo fia I al tangata e whai me fifia. E wha manuia I ai le tua. O le ale vevesi mai, po le ale mafo avenga, po le ale malosi atusanga. A vai atu tangata e whai me fifia. E wha manuia I lava le tua. Blessed is the people that know the joyful sound, that they shall walk. O Lord is the light. In thy name shall they rejoice in all the day, and in thy righteousness shall they be exalted. E whailinga luenga le tua, reflect le mamlama I sukavisu. E wha mai si tiara tātou e le tua. E mai, God is light o le tua le mamlama. Ma moi ane mo mualon whai po lima, wha mai. O le nei fo I le whiau na mātou whaalonglongo ai mai a te ia. Ua mātou whailoa atu fo I a te outou o le mamlama lava a le tua. E le ai lava se pauliuli o ia te ia. O ai le mamlama le tautino ai le apostolo. O ai le mamlama le alanga ai le au perfeta, alanga ai le au apostolo. O ai o le mamlama le ave le whiau angelu e tolu, o le whiau angelu lona wha. Le alanga le asfitu, le alanga le aso. Fitu al toe fio mai po le tuto tasi, po e to toe lona whanau. O le hana mamlama lea. Na o Yesu ai whaolei nai. Ele hei ase si mea. Ua na o Yesu e whaolei nai. O Yesu a me uma. Ele iala ifo tai au, Yesu a me uma. Ele ngoto le la, Yesu a me uma. O Yesu me le tai au, Yesu le uli, Yesu le fiafi. O Yesu a me uma. A tautala mai o Yesu, a savali mai o Yesu. A pese mai o Yesu lava. O le mamlama na Yesu, le mana o Yesu, ia wha mamlama I na hai tangata, I taimi nei, le mamlama o le tua. This then is the message which we have heard from him, who? Jesus Christ. And declare unto you that God is light, and in him is no darkness at all. Le aise anga sala. Whanau mai. Oi o le tua fofoa wa langona le tua ti ngā maftia fa mai le aise ang sala. Se ona whaatanga le tua na pai tangata ia te ia, ma pō, ma sasa, ma sawaina, ma tuia na au I whao, ma tui lona I tū le tau. Aia, fa mai le aise ang sala, a ua whai oia ma ang sala, ona o oi mau.
Ia awane o tātou nofo e pea i le pōli uli. Because God is light. Ele mawhai o na mafuta whatasi o le pōli uli ma le mamalama. And no matter where there is so much darkness, where they can't see through the other side, when you flick that switch and the light goes on, everything is clear. We are to be the light. The lighthouse e loai le ala e anga I mai e wa. The lighthouse e loai ua lata al whanua. The lighthouse o se warning beacon e loa mamau mai ai ua lata lata ele ele. We are to be the light I a veta toma mama lama lama. O tau o le mama lama o le larangi o tau. E le mawhai ona lilo I le ai ua tau I lunga o le maunga. La tau te le tutuina fo I le la mepa I le tu I lalo o le me fuai saito. Aia, e tu I lunga lava le tu ngala mepa I le pupula atu ai I e o le whaleoma. A ona mana o mea ia mama lama lava tonu se whale pongsa. E te le ngā tia le mama lama I lalo. E te le tu ua I o tua. E te le ufi ufi I lalo. Aia, e matua tō I lunga I ai loa umatu ai. O ai lai te tonu le whale o whela e no wha ipo o whewaenga o te wai I le tamau a inga. E wha pēnā le ata le mamlama Jesu. Tātou te leo mai ngā tia Jesu. Tātou te leo mai ngā Jesu. E anu alu ngā luanga le vaiaso atua. Tuai loa Jesu le sapati. E anu alu. Se yo ai na tupu mai vesi. Se yo oso mai maftianga I tele wale mwhai na tom. Iam tua loa ia o Jesu. Whaman mole. Tātou te leo mai e ngā tia Jesu. Por mamlama Jesu I lalo. Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Neither do man light a candle and put it under the special, but on a candlestick, and giveth light unto all that are in the house. See, when you want to see clearly, you lift the light up. When you want people to see the light, you have to lift Jesus Christ. You don't lift yourself, you lift Jesus Christ. Why? It is His light that shines in us. When people see you, they see the light of Jesus Christ. And when you lift Jesus Christ, men will come and be drawn to you. Who? Jesus Christ. Familia, we are to be the light. Whai pasuanga whamai, ia whapea o na pupula atula o tau mamlama I luma o tangata. Ia whapea o na pupula atula o mamlama I luma o tangata. Si, ao ona e fsiringia pe whape ila wolanga. Pe whape ila savalinga. How is your appearance? What do you think who you are, or what do you think you're at? You know, when you try to scale yourself from 1 to 10, what sort of personality or what sort of person are you? Are you good, or are you bad, or average, or excellent, or, you know, well done? The best way to see who you are is to measure yourself according to the scriptures and the life of Jesus Christ. And another way to measure yourself is when you hear people say things about you. E te whalongo I whamtalanga, e sa vali I wholawa, o le sifio whamaoni. E sa vali I wholawa, sifio whai talalusi lunga le Facebook. E le eise maamalama na o le paulioli pongi sa me mamoli lunga le Facebook. Whamaya ia I loa, ma ia pupula atula o tau maamalama I loma o tangata uma. Ina ia la tau I loa ai lo o tau a mio le lei. La tau te vevia tuai lo o tau ta mai fea, oi le langi. See, when we are light, when we reflect the light of Jesus Christ and we lift Jesus Christ, people will rejoice because of who? Because of what you have done for Jesus Christ. Amen. Let your light shine before men that they may see your good works and glorify
your Father which is where? It is in heaven. All we do, whatever we do, eat, drink, we do it all for the Lord. Amen. Whamaila le ngata, we have to let our light shine, but we also have to walk in the light. E tau ana tātou sa wawali a, i le mamlama. Lana e se tātou e suki mai, e a whai mai la e matua o tangata e ngata i tangata. A ele fia sa wali le mamlama e alo mao mai o. A whai mai mo i ane mo whepo fitu. A whai tātou sa wali le mamlama. Faapei ona iai o ia le mamlama. Ona tātou wara. Ma futa whaatasi ai leo le tasi ma le tasi. O le loto fo ia Yesu Keriso lo nalo. E whaamamai na ai o tātou ang sala uma lava. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanseth us from all sins. E longo fia tangata sa vali ala le tua, longo fia tangata sa vali le mamalama, po le ale vesi mai po la afam talanga e fai mai tangata, o puia mai ona ngalwenga, ala sa vali al mamalama, ele sola al po oli. Aisa, o la sa o alon sa vali. E fiu la tangata e fai mai upu matala, ma mori se mai, ala sa o alon sa vali. Aisa, la sa vali ele mamalama. Walk in the light. Amu ia o e maha umfa ma ngalo tātou sala Yesu Keriso. E leisa wa mi tonu leisa ato toa ia te au. Te le taimi wha mole Yesu ia awane i sero sa vali o sa vali pong sa. A ia sa o ala sa vali. A wharual fo e wak tau whale to wha mole Yesu to e tai tai mai a hau yala al mamalama. Po le a me te whaia pe te tam whainga ngani me leo whainga ruenga ngani whai whiau to e ina wao. This is one thing I can tell you, and I know it's true. God knows everything. Amen. You can never hide, because God is light and he sees everything. Not only what we do, but what we think of and our inner deepest thoughts, God sees everything. Why? God is light, and he wants us to walk in the light. Walking in the light of Jesus Christ. Sa vali le mamlama o Yesu. Famele Roma le su tolu fe psutas. Ia whapea fo ina wo tātou i lona po. Wo ele tupo e ala mai e na mamoe. A wā walata mai. Ia te tātou le hola. Sa mamao ina lo tātou whaatotua. Wo tātou le taimi ua le toi eisi taimi tau ana wha mai mawina. Ua tā le taimi le tua amata ai ona au pongi mai lo whanau. Tā le taimi le tua amata ona e amata ona tai ta ilo wainga I yala le mamlama. Ua tā le taimi o le tua tau ona ola I se o langa fau. Se tapula mawalunga se o langa whapa iaina. Aisa, ua lata mai le ola. Sa mamau. A ua oi loa le tātou taimi leo tātou iai. A le whamatala I whatoto. Le whamatala so I waloanga. Leo alanga la le whi aua le tua. Leo whaito toa lava le tātou li whaola. Ua lewa le pō, ua lata mai le ao. Le pō sa whaisa e moe. A whaisa e le whamaoni. A whaisa e whamamao ma ngā ruenga sa whamamao ma le tua. Le taimi nei whamai, hala mai. Wake up! Salvation is near. And that knowing the time that now is high time to wake out of sleep. For now is our salvation nearer than when we believe. The night is fast spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness. And let us put on the what?
the armor of light. Mai wa level po. Wa lata mai ao. O le e tātou whatea e sai ngan wanga lea. Ngan wanga pong sa. Aia ia tātou ofu tau o le mamalama. Ai se me sa whale tonu e lau sa wali. Wha maulalo le tua, wha mole fsoswani si tia. Ai se tasi sa le leilu wa o le aso le wha le ai. O ai tātou se, o ani tātou whale tonu. Le ang sala wa whai ma papupuni tātou te le iloa ai le tua. Tuina nau wa tātou le iloa ai le tua. Wha mua i loma o le tua. Le aso le nei. Sui ai. Le aso le nei tau on tātou wala mai. Wa lava le moe. Ai sea wa lata lava le whaaoltanga. Mai le roma le sutolu, whai sutolu. Ia tātou savali ma le matango fie tusa le au. Au al poula ma le ona, au al faitaanga ma le mataitu, au al femisai ma le mataua. A ia o tau ofu i le lii o Yesu ke miso. Au a fo'i le sao niuni mortino e o ai tuina nau. Ele ima vai atu le Biggest Loser Challenge sa fe ngai ai le Northern New Zealand Division. E o te whaafetai le tua. E iei lava poka lame a mai e le tua. E tā pena ai tātou. Si, e selma tau ti al whailonga na mo al Biggest Loser Challenge. But behind the price was just to draw us in. And when we came in, then we started to learn. We started to know. We started to understand the need to be healthy. Wasui nei lale tau mafa se tulou. Wasui nei ia anga masani. Ua mata ona ngā ioi. Ua mata ona tātā i lalo le ai. Sa o ei ia le tasi o auna. Tele tātou ai ia le maona. Ova pasi ai ia maona. Sau ai le mai. Pasi ai le mai. Wa ai ia yoti. Awa vele Biggest Loser lea. Wasui ei lea. Le mindset. The mindset has to change first. In order for us to accomplish the main goal is to be healthy. I say, I feel the difference. I can walk further, I can work harder, I can do longer. Because the mindset was changed to eat healthy and to lose the weight. So I can maintain the body, so I can deliver the message, because it is the right arm of the message. It's the health message. If I pen na fo ile tu falenganga. Ale soi o tatou mafafau langona mamanatu. Ia mafai e on tatou savali le halo Yesu Kristo. Ia mafai e on la fai tuina nau le telo. Ia mafai on la fai le ngalu wengal pongsa. Ai maton tatou savali ma le matongo fie e tosa le au. Awale po ula, awale ona, awale faitaanga, awale mataitu. Awale femisai. Awal mataua. Aya, ia ofu mai i le lii o Yesu Kristo. Fa mai lele mau la fai uyai. Heaven is a bright place. O le langi tumul mamlama. Aisea, e le au ngā fo'i le ai o na pupula i ai le la. Po le masina. Awa o le pupula le tua. Ua wha mamalama ina hai. O le tamai moe foi. O lona la mepalea. And the city had no need for sun. Neither the moon to shine in it. For the glory of God did lighten it. And the Lamb is the light thereof. Heaven is a bright place. O le langi e tumu le mamlama. That's the promise God said to Isaiah, tusi lalo, tu la ia, ina mamlama ia. Arise, shine. Aisea, fa mai Yesu le maufai. Ua whape atu, o au nei o le mamlama, o le lalangi, o le muli mai atia, e le savali o ia il po diuli. Aia Samoa.
Aia te ia le māmalama e ola ai. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Le afiafi le famili au tu, whailoa atu le māmalama o le atua I lalangi. Let God's light shine into the world. Swafa Yesu. Amen. Le tua lo mātou tamaelo fio le langi whaftai le nei afiafi whaiwina le whiaua lau fio. Ngā le tua e whatau wata tangata e le ato toa langaina. A le mana lau fio whatman mole so swani I mwhain ho o atu ai lotum fina ngalo. Le ngata le leili whaalongo ai māmalama le fina ngalo whaali lau fio I le nei afiafi. I mwhai o na pupula mai le māmalama mai mātou o le māmalama lalangi. Ia iai se suinga I le mātou o lau auna. E le ngata I tā pena ai mātou ma le langi ma le whamoe moe sili. Ia tā pena whaatasi mātou ma mātou ainga. Whamangalo so se whamangalo se mātou vai vainga ua mātou le ato toa I lo silwhangati le tua. Ai whamoe mole si tia atu lo ngā luenga mai lo onu teitai au au ia Pastor Willie whantu e tiana. Le au whai ngā luenga e mau tofi tono lo ngā luenga I tofinga I sese. Mai maunga te tele se o lava le au tavou ma le whanawiti. Whapeo mātou ainga o lo mafuta mai le nei fiafi. Ia iailo wang le lei mau whamunianga. Whai unei aso I lau fio mau whamunianga. I lau swafa Yesu ua ole ma wha mau lalo tuai nei. Amen.